Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Ирыстоны мысынц ӕнусы размӕ Гуырдзыстон ирон адӕмы ныхмӕ цы геноцид рацыд, уыцы трагикон цаутӕ. Фӕлхасгӕнджыты бахъазты фӕстӕ Югосетпотребнадзоры кусджытӕ базарадон объектты ауагътой басгӕрстытӕ. Фыццаг хатт уагъд ӕрцыд паддзахад Аланийы чемпионат пауэрлифтингӕй. Ӕрвылаз дӕр июны мӕйы нӕ республикӕйы фӕмысынц 1900 дыууынӕм азы ӕрцӕуӕг трагикон цаутӕ. Уӕд Гуырдзыстон геноцид рацыд ирон адӕмӕн. Дыууынӕм июны та фехстой 13 коммунары. Ацы бон нымад цӕуы ирон адӕмы ныхмӕ геноциды амӕттӕгты мысӕн боныл. 1902 азы дыууынӕм июны Гуырдзыстоны меньшевикты хицауады ӕфсад туджы зӕйтӕ рауагътой Хуссар Ирыстоны зӕххыл. 1907 азы октябры революцийы фӕуӕлахизы фӕстӕ Гуырдзыстон рацыд йӕ хӕдбардзинад ӕмӕ сфӕнд кодта нӕ зӕххытӕн ын йӕхи бакӕнын, ӕрмӕст ын ирон адӕмӕй. Уӕд ирӕттӕ ралӕудысты райгуырӕн уӕзгуытӕ бахъахъхъӕнынмӕ, Гуырдзыстоны ӕфсад карзӕй хӕцыдысты ирон адӕмы ныхмӕ. Уӕд дӕсгай мин адӕймӕгтӕ ныууагътой сӕ райгуырӕн уӕзгуытӕ ӕмӕ фӕлыгъдысты фӕсхохмӕ. Мингай адӕмтӕ фӕмардысты гуырдзиӕгты къухӕй, науӕд та Цӕгат Ирыстонмӕ хӕхты сӕртыл хизгӕ фӕндӕгтыл. Ахӕм ӕфхӕрӕн операцийӕ сӕ иу рӕстӕджы гуырдзиӕгты къухмӕ уацары бахаудтой 13 ирон коммунары. Не знӕгтӕн сӕ бон уыд уыдон уайтагъд фехсын, фӕлӕ уыдон фӕнд кодтой, цӕмӕй сӕ амарой адӕмы раз ӕмӕ сын сӕ ныфс асӕттой. Коммунарты дардтой Цхинвалы цӕрӕн хӕдзӕрттӕй сӕ иуы ныккӕнды ӕмӕ сӕ сӕумӕрайсомӕй скодтой Згъудеры къуылдыммӕ. Ам сӕ слӕуын кодтой дыууӕ рӕнхъӕй сӕ марджытӕй 25 къахдзӕф дарддӕр. Коммунартӕй сӕ иу Джиоты Андрей йӕ марджытӕм ӕрсидт, цӕмӕй ахӕм ӕбуалгъ фыдракӕнд ма саразой, фӕлӕ фыццаг нӕмыг сымбӕлд уымӕн йӕ риуыл. 13 уацайрагӕй сӕ иу ӕнахъом лӕппу йӕ бон бацис йӕхи знаджы къухӕй атонын ӕмӕ бафӕлвӕрдта алидзын, фӕлӕ йӕ басырдтой ӕмӕ йӕ амардтой. Уый фӕстӕ коммунартӕ се ппӕты дӕр фехстой. Ахӕм трагикон цаутӕ нӕ адӕмы историйы бирӕ уыдис, уӕлдайдӕр та фӕстаг дыууын азы советон хицауады ныпырхы фӕстӕ. Дыууынӕм азы хабӕрттӕ Шенгенусы уый тынг актуалон темӕ у. Ирон адӕмы геноцид мах хъуамӕ ӕппынӕдзух дзурӕм ӕмӕ домӕм, чи ӕрцарӕзта уыдонӕй дӕр, ӕмӕ ма сӕ фарс чи уыди, уыцы фашисттӕм уыдонӕй дӕр, цӕмӕй уыцы геноцид нымадгонд ӕрцӕуа ӕмӕ ирон адӕм сӕ зиӕнттӕ хастой, уыдон кӕддӕр фӕстӕмӕ фыстгонд ӕрцӕуой алыгъуызон хуызы. Дыууӕ министр ма дзы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбабырсыны размӕ дӕр гуырдзиӕгты къухӕй бирӕ ирон адӕймӕгтӕ фӕмард. Уымӕ гӕсгӕ махӕй рох хъуамӕ макуы уой 13 коммунары фехст, Ереды трагеди, Зары ӕмӕ Цъинагары трагедитӕ. Рохы нӕ хъуамӕ ма уой нӕ фӕмардуӕвджыты нӕмттӕ ӕмӕ сын сӕ рухс ном хъуыды кӕнӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Джиоты Оксана, Арсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ абон республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ цыдысты 13 коммунары иумиаг уӕлмӕрдмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы куыд банысан кодта, афтӕмӕй ферохгӕнӕн нӕй ирон адӕмы хъайтар фыртты хъӕбатырдзинадӕн. Абон Хуссар Ирыстоны ссардтой 13 коммунары рухс нӕмттӕ, кӕцытӕ гуырдзиаг меньшевиктӕ фехстой 1902 азы 2 июны. Фыдохы митинг уагъд ӕрцыд Згъудеры уӕлмӕрды 13 коммунары иумиаг ингӕны раз. Уыдон рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн ардӕм ӕрбацыдысты президент Гаглойты Алан, хицауады уӕнгтӕ, парламенты депутаттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Уыдон мемориалон комплексыл сӕвӕрдтой дидинтӕ. Ахсджиаг у ирон адӕмы хъайтар фыртты хъӕбатырдзинад ма ферох кӕнын, сӕ тохы историйы фӕдыл рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дзурын, банысан кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Сӕ рӕстӕг куы уыдис, уӕд ном ныууагътой, тых ныууагътой, кӕсӕты хъӕбулмӕ нӕ ӕвзонг фӕсивӕд нымхӕссы сӕ номӕй хъару дӕттынц, ӕмбар дӕр нӕй, цӕмӕй сӕ ферох кӕнӕм. Нӕ дарддӕр мах дӕр хъуамӕ кӕстӕртӕн дӕттӕм, цӕмӕй сӕ хъайтардзинӕдтӕ равдыстой нӕ размӕ, нӕ хистӕр фӕлтӕртӕ ӕви рох макуы. Президент ӕмбӕлон уагдӕттӕм бахӕс кодта, цӕмӕй мемориалы алыварс территори хӕрзарӕзт ӕрцӕуа. Сӕ фӕрӕзтӕн ӕм иумӕ гӕсгӕ хъусдард уыдзӕн, афтӕмӕй ӕвӕццӕгӕн гыццыл ӕркӕсинаг дӕр уыдзӕн. Ӕнӕ администрацийӕ, горӕты администрацийӕн загътам, ӕввахс рӕстӕджыты. Баджӕбӕхтӕ кӕнджысты. Хуссар Ирыстоны историйы бирӕ ис ахӕм трагикон цаутӕ. 13 коммунары амарын у уыдонӕй ӕрмӕстдӕр сӕ иу, кӕцы ӕргомӕй ӕвдисы ирӕттӕм гуырдзиаг адӕмы иу хайы ӕнӕуынондзинад. Фӕлӕ гуырдзиаг националисттӕ куыдфӕнды ма архайой, уӕддӕр Хуссар Ирыстон бахъахъхъӕдта йӕ хӕдбардзинад ӕмӕ ныфсджынӕй аразы йӕ сомбон. Нӕ Фыдыбӕстӕйы сӕрыл йӕ сӕр нывондӕн чи ӕрхаста, уыдон тох та ӕнӕхъуаджы нӕ уыд. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан абон йӕ къух бафыста хицауады сӕрдарӕй Джуссойты Константины снысан кӕныны тыххӕй барамындыл. Уымӕй размӕ уый кандидатурӕ растыл банымадтой парламенты депутаттӕ. Хицауады ног сӕрдары абон паддзахады сӕргълӕууӕг бавдыста хицауады уӕнгтӕн. Кусинӕгтӕ ӕвӕццӕгӕн никуы фӕвӕййын Куыстдӕр ссыдис, фӕлӕ Джерозӕй дӕр нырма бирӕ кусинӕгтӕ ис, проблемӕтӕ цъус не сты, алчидӕр сӕ зоны. Фӕлӕ нӕ ныфс ис, нӕ размӕ кӕй сӕрдыстӕм. Константин Хасанович иумӕ ныхас кодтам уый дӕр йӕ хъуыды афтӕ у, куыстырдӕм здӕхт у йӕ хъуыды, результатырдӕм здӕхт у, мӕнӕн иумӕ суббонты цахӕм арфӕ ракӕнӕд ницы. Джусойты Константин бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, кӕй кусдзӕн нӕ республикӕйы цӕрджыты хӕрзиуӕгӕн. Я настроен очень серьезно на работу. Мӕ фӕндджын ис ӕмӕ иумӕ иумиагӕй нӕ фарстатӕ нӕм уыдон иумиагӕй скъуыддзаг кӕнӕм. Куыддӕриддӕр республикон хуыздӕр афтӕ. Ноджыдӕр стыр бузныг. Фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл хайадмӕ арӕх ӕрбацӕуы хъаст дуканиты базайрӕгтыл ӕргътӕ фыст кӕй нӕ вӕййы, уый фӕдыл. Уымӕ гӕсгӕ ацы хайады кусджытӕ басгӕрстой цалдӕр базарадон объекты. Уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй дарддӕр дӕр уадздзысты ахӕм рейдтӕ. Фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл хайады кусджытӕ базарадон объектты ауагътой сӕ нывӕзтмӕ хаст чи нӕ уыд, ахӕм басгӕрст. Ӕлхӕнджытӕй бирӕтӕ арӕх фӕхъаст кӕнынц иуӕй-иу базайрӕгтыл ӕргътӕ фыст куыннӕ вӕййы, уый фӕдыл. Афтӕмӕй та закъонмӕ гӕсгӕ уӕйгӕнӕг хӕсджын у, цӕмӕй алы товарыл дӕр фыст уа, цы аргъмӕ йӕ уӕй кӕны, уый. Это внеплановая проверка. У нас жалоба потребителя. А мы по жалобе мы без предупреждения идем на наличие ценников, мы проверяем. Басгӕрсты рӕстӕджы рабӕрӕг сты ахӕм фӕткхалӕн цаутӕ. Цалдӕр хӕлцадон дуканийы продуктты ӕргътӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фыст нӕ уыдысты. Иуӕй-иу базайрӕгтыл та ӕргътӕ бынтондӕр фыст нӕ уыдысты. Уӕйгӕнджытӕ кодтой алыхуызон ӕфсӕнттӕ, ацы хъуыддаг ӕмбарын кодтой афтӕ, зӕгъгӕ сын нӕ бантыст рӕстӕгыл ӕргътӕ ныффыссын. Некоторых цен нет. Вот это я сейчас вам объясню. Потому что мы часто получаем продукцию, и цены страшно меняются туда-сюда. Нет, вот это, вот такая это, одна из причин. И другая причина, что у меня нет сотрудника. И они полностью не успевают, допустим, Но это не оправдание. Нет, не оправдание. Это не... У вас на кого-то должны быть возложены обязанности за тем, чтобы следили за наличием ценников в таком большом торговом Это я зале. понимаю. Ахӕм уавӕр ис цӕттӕ хӕринаджы къӕбицты дӕр иуӕй-иу уӕйӕгтыл ӕргътӕ ӕппындӕр фыст нӕ уыдысты. Фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл хайады кусджытӕ ныффыстой суагъӕтӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ амалиуӕггӕнджытӕ ивар ӕрцӕудзысты закъонмӕ гӕсгӕ. По всем, значит, нарушениям, которые будут выявлены, будут составлены, естественно, протоколы, и предприниматели понесут административное наказание согласно Кодексу об административных нарушениях. Бежанты Эльдайы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл закъонмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕм гӕсгӕ нывӕзты фӕлгӕтты басгӕрстытӕ уадзӕн ис ӕрмӕстдӕр ӕртӕ аз иу хатт. Фӕлӕ фӕлхасгӕнджытӕм хъӕстытӕ куы бадӕттой, уӕд Югосетпотребнадзоры кусджытӕ ӕвӕстиатӕй ауадзынц басгӕрст. Потребители жалуются на наличие просроченных товаров, на отсутствие ценников. Ну, очень много бывает претензий со стороны потребителей. И мне бы хотелось, чтобы потребители знали, что если у нас не будет жалоб от потребителей, то мы не имеем права, как надзорный орган, мы не имеем права инициировать проверку без жалобы потребителя. И вот, как я объяснила, так плановые проверки у нас проводятся в 3 года один раз. А по жалобам они проводятся по каждой жалобе конкретно. Базарадон объектты ахӕм басгӕрстытӕ уагъд цӕудзысты нырӕй фӕстӕмӕ дӕр фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл хайады кусджытӕ сӕ хъус дардзысты ӕрмӕст базайрӕгты маркировкӕмӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ гъӕдмӕ ӕмӕ сӕ пайдагӕнӕн цы рӕстӕгмӕ ис, уымӕ дӕр. Биазырты Стелла, Гасситы Арсен, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Паддзахадон драмон театр хайад исы ӕхсӕнадӕмон фестивалы. Уый фӕлгӕтты спектакль равдыста Тамбовы сценӕмӕкӕсджытӕн. Ныр та труппӕ ацӕудзӕн Воронежмӕ. Фӕсарӕнты уырыссаг театрты ӕхсӕнадӕмон фестивалы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры труппа равдыста Николай Эрдманы пьесӕмӕ гӕсгӕ арӕзт спектакль «Самоубийца». Йӕ сӕвӕрыныл бакуыста уӕрӕсейаг режиссер Алексей Размахов. Прости, Семен. Да. И ты меня прости, Аристарх Доминикович. Прости меня. Стыд. Чего, что ты хочешь от нее? Я есть хочу. Но больше, чем есть, я хочу жить. Спектакль «Самоубийца Тамбова» ӕвдыст ӕрцыд Уӕрӕсейы культурӕйы министрады проект «Большие гастроли»-йы фӕлгӕтты. Тамбовы областы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Юрий Голубев бузныджы ныхӕстӕ загъта коллективӕн ахӕм аив хъазты тыххӕй. Дорогие друзья, я не скрою, что мы с нетерпением ждали вашего приезда и выступления сегодня здесь перед нашими тамбовскими зрителями, потому что еще свежи в памяти ваш спектакль, который был здесь, на этой сцене. Правда, он был тогда на осетинском языке, но вы тогда уже потрясли наши сердца. Спасибо вам за это огромное. Ну а то, что вы сделали сегодня, для нас показали премьеру, показали первый спектакль на русском языке. Это вообще, конечно, огромнейший для нас, для всех подарок. Спасибо вам за это искренне. И мне хочется сказать словами из вашего спектакля: Семен Семенович, приходите к нам еще. И не только вы, Семен Семенович, но и весь ваш замечательный театр. Спасибо вам, мы любим ваш театр. Приезжайте, мы всегда вам искренне рады. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театрӕн лӕвӕрд ӕрцыд фестивалы хайадисӕджы диплом. Проекты фӕлгӕтты ма коллектив спектакль Дон Жуан та равдисдзӕн Воронежы. Козаты Дзерассӕ, Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы иууыл тыхджындӕр спортсментӕ сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой пауэрлифтингӕй чемпионаты. Уыдон ерыс кодтой спорты ацы хуызы ӕртӕ дисциплинӕйӕ. Сӕ фӕстиуджыты тыххӕй у народон ӕрмӕг. Цхинвалы уагъд ӕрцыд паддзахад Аланийы фыццагом чемпионат пауэрлифтингӕй. Хайад дзы райстой 30 спортсмены бӕрц куыд горӕтӕй, афтӕ районтӕй дӕр. В этом году решили добавить пауэрлифтинг ввиду того, что это более, скажем так, полноценный вариант попробовать свои силы. То есть не только в отдельном движении, а там по всем, скажем так, категориям. Чемпионат проходит очень даже хорошо. Чемпионат уагъд цыд дунеон ерысты фӕткмӕ гӕсгӕ. Уыдон ӕххӕст кӕнынмӕ сӕ хъус дардтой тӕрхонгӕнджыты коллеги, кӕцыйы сконды уыдысты дунеон турнирты уӕлахиздзау Икъаты Сӕрмӕт ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ивгъуыд азы чемпионаты уӕлахиздзау Сиукъаты Алымбег. Ӕлборты Леван куыд банысан кодта, афтӕмӕй ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕйы ӕмбырдгонд командӕ, кӕцы хайад исдзӕн алыхуызон ерысты. Исходя из результатов сегодняшнего турнира, как по жиму лежа, так и по пауэрлифтингу будет создана национальная сборная, которая впоследствии будет выступать и на чемпионатах России, и на международных стартах также, но пока что которые будут проходить на территории РФ. Так как Южная Осетия, как отдельное государство, понятно, что не везде воспринимают. Чемпионат официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысммӕ мемориалӕвгӕ ссардтой Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Ерысы хайадисджыты раз раныхас кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны бирӕ тыхджын лӕппутӕ ис ӕмӕ сын ныр фадат фӕзынд ахӕм ерысты сӕхи равдисынӕн. Осетия всегда славилась своими богатырями, но на практике это мы не видели. Сейчас, слава богу, благодаря и деятельности самой федерации, и, образно говоря, непосредственно ее учредителей, которые реально радеют за развитие этого вида спорта. И мы видим результат на лицо. Важно, чтобы в этом году мы увидели потенциал, чтобы на следующий год больше заявок было на участие и, возможно, в перспективе самое главное провести уже международный турнир. Соревнования очень большого уровня с приглашением мастеров спорта, которые в этом виде спорта уже достигли определенных высот. Пауэрлифтингӕй ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ чемпионаты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй ӕмӕ медальтӕй. Чемпионаты абсолютон уӕлахиздзауыл Вилксы коэффициентмӕ гӕсгӕ нымад ӕрцыд Тадтаты Олег. Уый ӕртӕ дисциплинӕйы равдыста 740 килограммы бӕрӕггӕнӕн. Уыцы рӕстӕджы ма уагъд ӕрцыд афтӕхуыйнӕг жим лёжайы чемпионат дӕр, кӕцы уагъд ӕрцыд дыккаг хатт. Ивгъуыд аз ацы ерыстӕ стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой спортуарзджытӕм. Ам та Вилксы коэффициентмӕ гӕсгӕ абсолютон чемпион ссис Карсанты Марат. Пауэрлифтингы федерацийы президент Ӕлборты Леван ма куыд загъта, афтӕмӕй ма ацы аз хъавынц тыхон экстримӕй ерыстӕ ауадзын «Самый сильный человек государства Алания», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Главный старт этого года, надеюсь, он у нас состоится, будет по силовому экстриму и будет называться «Самый сильный человек государства Алания». То есть там уже совсем другие правила, это уже гораздо более зрелищный вид спорта и более близкий нам по духу. То есть там уже, надеюсь, будет и призовой фонд, потому что спонсоры есть, они готовы нас поддержать. Пауэрлифтингы федераци ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитетмӕ стыр пълӕнттӕ ис спорты ацахуызы размӕцыды фӕдыл. Содиты Фатимӕ, Медойты Ринат, Цхуырбаты Верӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 16. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 15, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 13. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд. Бонӕй 27 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 16. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народов фембӕлдмӕ эфиры.